Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, tabege ma hata ni Debata na tarsurat di 1 Johannes bindu 3 ayat 23. On do patikna, naeng porsea hita di goar ni Anakna Jesus Kristus, huhut masihaholongan, songon naung tinonahonna i tu hita. Dan inilah perintah-Nya itu, supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus Anak-Nya, dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. I do sahat. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, judul ni turpukta on i ma mengasihi dengan perbuatan. Somal do tabege pandohan, tandaon do hau sian parbuena. Nang pe adong do hau i so marparbue, tatanda ibana. Alai secara umum hau tagoari, tatanda, unggodangan do sian parbuena. Lapatan ni i di hamu angka dongan sahaporseaon, naeng dohononna do i ma nang di bagasan ngolunta. Ditanda jolma on hita, ditanda portibi on hita, naeng do sian parbuenta i. Kita dikenal oleh orang, dikenal oleh dunia ini. Yang saya kita ajak adalah, mari kita dikenal dari buah kita. Buah apa yang kita nyampakkan? Kalau di sini diajak oleh Johannes, diajak do i ma mamparbuehon parbue na di bagasan Debata, i ma holong. Parbue ni halak Kristen ingkon parholong ibana. Ai perpaduan ni panandaon ni Debata, i ma marhite panandaonta di Debata nang perkataan kita. Membuktikan sebuah perkataan ndang cukup holan di hatanta i na mandok taulahon lomo ni Debata. Alai i ma ingkon adong action, ingkon adong tarida parbuena. Parbuena nunga somal na tadokkon i, i ma holong. Antong i do na balga na nidok ni si Johannes. Johannes menekankan i ma pengorbanan. Johannes menyatakan i ma holong. Magopo do ngolunta on molo ndang parholong. Molo ndang parholong hita di bagasan ngolunta, ndang adong lapatan ni i. Sia-sia. Kehidupan yang tanpa didasari oleh kasih itu adalah sama sekali dengan kehidupan yang sia-sia. Alani i didok si Johannes ma, naeng ma ngolunta i ngolu na di bagasan holong. Naeng ma ngolunta on ngolu na di bagasan hot mamparbuehon i ma nangkaningan i holong ni roha i. I do umbahen na nidok si Jakobus 2 ayat 17 i. Na mate do haporseaon ni jolma molo ndang mardongan pangulaon. Na mate do pangihuthononta. Ndang marlapatan kekristenanta i molo ndang adong di bagasan haporseaon na mardongan pangulaon. Anggo holan hata do, siapa pun bisa. Tetapi kita harus membuktikan itu dengan kasih pengorbanan seperti Tuhan Yesus yang membuktikan kasih-Nya kepada kita. Ia rela mati di kayu salib, membuktikan holong ni roha i. Pola do mate tarsilang asa mangolu hita. I do balga ni holong i. I do na nidokna dison, parbuenta i ma holong na sian Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, asa marparbue ma hami di bagasan holong na sian Ho i. Amen.